الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou rant dan nou size, ser frer, ser, si nou get sa ki devan nou la, li pa lwin avek nou. Se Moris mem sa. Se Moris. Nou pa pe fer VS nanye, hein? Se Lemond, pa avek N D E, E N E. Lemond, Lemond Brabant. De lwin li koumsa, me sinon, se sa mem ki aktielman bann-la pe apel underwater waterfall. Anba lamer la, etan done ki later la li koumsa, li fer koumadir enn lot waterfall, enn lot kaskad anba. Dan nou ti lil, ena sa kalite kiksoz la. Se pa enn piblisite pou nanye, exsepte se enn piblisite pou nou leson ki azordi avek nou. Me avan tou, esey get fason ki sa kreasion la inn vini. Apartir de la, ser frer, ser, bismillah. Semenn pase, alhamdulillah, nou ti get parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se le nom At-Tayyib, ki dan langaz arab, At-Tayyib vedir bon, oubien At-Tayyib vedir prop. Kouma Ali radiyallahu anhu dir, "Tibta hayyan wa tibta mayyitan." To prop, ki li swa dan vivan oubien dan lemor, sa se sa ki nou finn pran semenn pase, alhamdulillah. Nou kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala se At-Tayyib. Bazan lor hadith ki trouv dan Sahih Muslim, raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, kot li dir, قال صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Allah subhanahu wa ta'ala, li bon, li pa aksepte, exsepte sa ki bon. Kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala li Tayyib, li bon, ki vedir sa antan ki so signifikasion, le nom Allah subhanahu wa ta'ala, se dan so kalite bonte, dan so kalite. Vedir nou ena enn bon Allah. Kouma nou ti dir, alhamdulillah, semenn pase, ser frer, ser, se Allah subhanahu wa ta'ala li ankoler, li donn pinision, li donn malediksion. Me sa, se pa kalite ki ena dan li, sa. Sa, se kan dimoun la, insan la, kreatir la, linn transgres lalimit. De la ki Allah ankoler. Me selman kalite ki sa Rab la ena dan li, se li bon, li Tayyib. Li Tayyib. Parey kouma sa dimoun ki trankil la, parfwa li koze, wi, non. Parfwa li ankoler, wi, non. Me selman lakoz sa nou nepli dir li trankil? Zame. Pa bazan lor enn de bann aksion ki arive, e la osi, ena rezon nou dir sa so kalite ki ena dan li. Non, so kalite sa ki ena dan li, se ki li zenere. Me selman li kone to'nn fini demann partou, to pe vinn demann li pou to gagn pli boukou, li pa donn twa. Pa lakoz sa li nepli zenere. Kalite ki ena dan li, se li zenere. Kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala ena dan li, ser frer, ser, sa Rab la li bon. Me bann lezot kalite konsernan so pinision ki li donn kreatir la, so donn malediksion, li ankoler, sa li vinn kan dimoun la, kreatir la, inn transgres lalimit, a se moman la ki Rabbul Alamin, li rant dan sa leta la. Me dan limem, nou ena enn bon Allah, wi, non. Exsepte ki, si so nom Tayyib, enn nom nou pa gagn li, exsepte depi kalite Allah subhanahu wa ta'ala. E lefe ki nou ti dir, alhamdulillah, sa fer lor nou iman, se kwa? Se ki antan ki enn krwayan, kan nou kone Allah subhanahu wa ta'ala, li bon, li pa aksepte, eksepte sa ki bon. Donk, de la, li kler dan mo latet. Servi enn move mwayin, swadizan pou fer enn bon aksion, dan vid. Dan vid. Pa dir mo bourzwa non-mizilman, be, mo kapav pran li. Donn sadaqa, e mwa sa. Be Allah pa aksepte sa bann kalite kiksoz la. Ki fer? Mo pa'nn fer enn bon aksion la, be Allah li bon, li aksepte sa ki bon. Fason ki to'nn gagn sa pa bon. Fason ki to'nn gagn sa pa bon. Allah subhanahu wa ta'ala pa aksepte, eksepte sa ki bon. Ki li swa par parol oubien par aksion, e alhamdulillah, parey koumsamem kan nou ti gete, ser frer, ser, nou finn trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki fer pa aksepte sa, enn dimoun so dua, bazan lor bann erer ki vini dan so lavi toulezour, sipa li deal ar haram, et cetera. E koumsamem, se lafason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete pou enn dimoun li vinn enn abitan Jannah, par samem ki bann anz devan laport Jannah pou akeyir li, e Allah subhanahu wa ta'ala finn apel bann manze ki ena, bann nouritir ki ena dan Jannah, par sa mo la, ki mo? Se lemo tayyib, ki vedir bon. Sa, sete sa ki ti avek nou semenn pase. Pou azordi, ser frer, ser, de non. E kouma nou pran li mem dan lepase, kan nou pran de non similtaneman, ansam, an dot mo, nou pou al li dan sa fason la, sa bann semenn ki vini la, inshallah. De non Allah subhanahu wa ta'ala, ki kouma a sak fwa nou dir li, ou pou get dan Koran, alhamdulillah, ziska minal jinnati wan nas, ou pa pou trouv li. Me se de non ki vinn depi parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se ki de non ki avek nou? Se enn, le non Al-Jamil, deziem, se le non Al-Witr. Kouma nou finn pran li dan lepase, kan nou pran de non ansam, de non la pou ena enn relasion. Isi non. Dan bann hadith, bann non Allah subhanahu wa ta'ala, pena okenn relasion ant zot. De non lor bann kalite diferan. Kan nou ti pran Al-Hafiz, anmemtan nou finn pran Al-Hafiz. Parey. Kan nou finn pran Al-Hasib, nou finn pran Al-Hasib. Kan nou finn pran Al-A'la, nou finn pran Al-Ali, nou finn pran Al-Mutaal. Alhamdulillah. Parski bann non la, zot signifikasion konekte. Dan hadith, pena sa. Dan hadith, enn non pou enn non. Me selman nou pe amenn li de, bazan lor bann explikasion ki vini, li pa tro sa aprofondi la. Donk, ser frer, ser, li reste ki explikasion oubien pa, li parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Jamil, Al-Witr. Alif lam, jim, mim, ye lam. Mo tir alif lam avek li. Res mwa jim, mim, ye lam. E kouma sak fwa nou dir li, si avan dernie let ena enn ye, an dot mo, sa ye la inn vini minal mubalagha, vedir pou fer enn exazerasion. Vedir pou montre pou Allah ki kalite vreman li pli presi. E Al-Witr, kan nou tir alif lam, res zis trwa let radikal, watara. Premie, ser frer, ser, ki zot signifikasion dan langaz arab? Nou get lemo Al-Jamil. Signifikasion dan langaz arab, Al-Jamal. Atansion. Kifer, ser frer, ser, sirtou si nou finn pran, alhamdulillah, lor langaz arab, premie kiksoz ki pou frap mwa, kouma dir mwa Jamil, mo dir zoli. Li vre. Jamil vedir zoli. Me selman, nou pou trouv ladiferans kan nou pe pran li, ofe, li pa vinn direkteman lor zoli. Al-Jamal vedir le bon. Husn. Sa dan langaz arab. Bon. Dan langaz arab, Jamil pa vedir zoli direkteman. Li vedir bon, husn. Nou kontigne, ser frer, ser, nou trouv dan Soura Nahl, ayat nimero 6, Allah subhanahu wa ta'ala servi sa mo la, Jamal. Li dir, "Wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun." Wa lakum fiha. E ena pou zot ladan. Ladan la, lor kwa sa? Lor bann kreatir, lor bann zanimo ki vini, soura la, se ki soura? Soura Nahl. E isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann montir. Wa lakum fiha jamalun. Ena enn bote. Me selman ant braket, li met enn lazwa. Enn lazwa. Pran li zis lor la, aster. Kifer nou pa tradir dan langaz arab lemo jamil direkteman lor zoli. Parski, kan ou pou tradir lemo jamil direkteman lor zoli, ser frer, ser, ou pou ena tandans al direk lor sa kiksoz la san ou get alantour. San ou get alantour. Se pa sa ki fet vini kom nom Allah dan din. Pou nou pli konpran li, nou pran enn lexanp. Ser frer, ser, li kapav enn zoli zanfan, enn zoli garson, enn zoli tifi. Li kapav enn zoli lakaz. Li kapav enn zoli loto, enn zoli. Me selman, ou mem ou dir, enn zoli lakaz koumsa dan enn landrwa parey. Li bes sa zoli la, wi, non? Kifer? Parski li pa dan plas apropriye. Li pa dan plas apropriye. Li kapav enn zoli zanfan, me selman letan ou gete, enn zoli zanfan, get dan ki li ete, get so linz lor li. Li bes sa zoli ki ou pe dir la, wi, non? Kan tandik dan din, kan nou pe dir zoli, nou pa vinn zoli direkteman. Kan nou get laplas, ler, sitiasion, parfin, kouma li ete, letan nou zwenn tousala, lerla nou dir, e nou pas enn zoli moman selman, non? Get zoli la kot vini. Zoli la kouma inn vini? Letan ou gete mo ti ant fami, personn pa'nn fer koler. Pa'nn bizin gran manze, enn ti manze mem, enn so koumsa, e zot tou inn satisfe. Lerla ki nou dir, inn pas enn zoli moman, non? Be zoli la kot inn vini? Zoli la inn vinn, ser frer, ser, bazan lor sitiasion la. Bazan lor bann dimoun la. Bazan lor aksion ki zot inn fer. De la nou tir konklizion ki sa moman ki nou'nn pase la, ki moman? Li enn zoli moman. E non pa nou dir li enn zoli moman, kifer? Pa kone. Be zoli non, moman la ti zoli. Pa moman la ki'nn zoli. Bazan lor letan nou get tou bann kriter alantour, de la ki nou tom lakonklizion, sa moman la ti enn zoli moman. La ki li vinn zoli. Sa mem sitiasion, si ti ena enn dimoun ki ti fer vilin ladan, zot tou ki ti pou dir, e, ti pou enn zoli moman si li pa ti fer koumsa, non? Pourtan, enn sel dimoun. Enn sel dimoun. Me selman nou tou inn dakor ki se pa zoli. Donk, ser frer, ser, se pou sa ki nou pou trouv dan langaz arab, nou pa tradir jamil. Malgre ki li'nn fini fane partou sa. Jamil zoli, li vre. Me selman jamil zoli, se pa so tradiksion, me se konklizion. Kan ou'nn fini get lasitiasion, lerla ki ou dir li zoli. E dayer, kan nou pou explik li lor nom Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou trouv li plis. Nou kontigne, ser frer, ser, nou pou trouv parmi bann savan de langaz arab, Ibn Said, rahimahullah, li dir, al-jamal, le bon, al-husn, yakunu fil fi'li wal khalq, le bon dan so bann aksion e kreasion. Get bann savan dan langaz arab, ziska ler, eski kikenn inn tradir jamil par zoli? Personn pa koz zoli la. Personn pa koz bote. Me zot pe koz lor ki bote? Sa dimoun, sa kiksoz la, li pou zoli, bazan lor ki ete? Fil fi'l, lor so bann aksion, wal khalq, lor so kreasion. Donk, ser frer, ser, sa se nou premie parti. Al-Jamil, se parmi bann nom Allah. Jamil derive di mo Al-Jamal, Al-Jamal se Al-Husn, bann bon kiksoz. Ki li swa par so aksion oubien par so kreasion. Nou kit li, nou al avek le nom Witr. Al-Witr oubien Al-Watr. Al-Witr. Waw la pran enn kasra, oubien Al-Watr. Waw la pran enn fatha. Le de parey. Ki ou dir witr, ki ou dir watr. Taler si ou dir, to fini fer namaz watr, li kapav sote, ki to pe koze? Me tou de parey sa. Tou de parey. Waw la ena kasra, waw la ena fatha, li donn mem signifikasion. Al-fardu, aw ma lam yashfa min al-adad. Al-witr, se ve dir sel. Selwi ki pena per dan sif. Sa ki nou apel odd number. Yatashaffa. Yatashaffa, shif, ash-shaf ve dir per. Se pou sa nou get dan soura Fajr, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wal fajri wa layalin ashri wash shaf'i wal watr." Get isi, li dir watr. E nou, ki namaz nou dir? Witr. Be, nou kapav dir, be, fer erer la, ofet, li ve dir wash shaf'i wal witr. Me selman ki nou dir dan Koran? Wal watr, kifer? Tou de parey. Toulede parey. Nou, pourtan nou lir li dan Koran. Al-watr, se mem mo, odd. Sa ki pena per. Kan nou pe dir al-witr, dan langaz arab, ser frer, ser, li ve dir odd, enn kiksoz ki pena per, sa se kote langaz arab. Nou ena Al-Jamil, Nou ena Al-Witr. Ser frer, ser, lakestion li kom swi: kouma nou kone se enn nom Allah? Larepons nou gagn li depi parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Konsernan le nom Al-Jamil, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz lor larogans, e li dir, روي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر. قال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. قال: إن الله جميل يحب الجمال، والكبر بطر الحق وغمط الناس. Raporte par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, li pa pou rant dan Jannah selwi ki dan so leker ena enn lagrin atom de larogans. Enn personn dir, Ya Rasoul-Allah, sertin enn dimoun kontan so linz ek so soulie bon, zoli. On dire li bien prezante, li kontan sa. Get bien, sa dimoun la ki'nn servi husna, hasan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par ki reponn li? Inna Allaha jamil. Li poz enn kestion lor hasan, lor husna, lor sa ki bon. Repons la lor ki vini? Lor jamil. Li pa'nn dir li inna Allaha husna, me li dir li inna Allaha jamilun. Inna Allaha jamilun. Li dir li Allah li bon, Allah li zoli. Yuhibbul jamal. Allah kontan bann bon kiksoz, bann zoli kiksoz. De la, ser frer, ser, sa ki avek nou, se kwa? Se sa bout la. Inna Allaha jamilun. Allah subhanahu wa ta'ala zoli. Allah subhanahu wa ta'ala bon. Vedir bon konsernan so bann kreasion, konsernan so bann aksion. An dot mo, et sir ki le nom Al-Jamil, ser frer, ser, depi kot sa nou gagn sa? Depi hadith ki trouv dan Sahih Muslim, raporte par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kan enn dimoun, vedir, finn met enn zoli linz, ou trouv so savat, so soulie bien, so linz bien drese, tir tou pie dbot ki ena, vedir li arogan? Non. Non. Parski Allah subhanahu wa ta'ala kontan kan dimoun la koumsa, wi, non? Li kontan kan dimoun la koumsa. Nou kontigne, ser frer, ser, le nom Al-Witr. Kouma eski mo kone ki Al-Witr se parmi bann nom Allah? Alhamdulillah, enn hadith ki nou finn pran li, raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, sirtou lor size ki nou pe fer, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, لله 99 اسما من حفظها دخل الجنة وإن الله وتر يحب الوتر. Pou Allah, Allah ena 99 nom. Selwi ki memoriz li pou rant dan Jannah, sa, alhamdulillah, lane pase, nou finn explik li ki vedir sa. Se pa sa ki avek nou, me se deziem parti hadith la, إن الله وتر يحب الوتر. Allah li witr e li kontan witr, li kontan non per. Allah li witr, wi, non? Allah li witr. E li kontan non per, e li kontan witr. De la, ser frer, ser, kan nou get sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz lor kwa? Lor nom. 99 nom. E zis apre ki li dir, إن الله وتر. Si sa pa ti nom Allah, eski ti pou amenn li dan sa hadith la? Ziska rod enn lot lokazion, li dir bann sahaba, be Allah witr, li kontan. Non, parski Al-Witr, li form parti dan sa ki nou apel isma. Al-Witr, li form parti dan sa 99 nom ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone li fortman rekomande, san konte ki Allah subhanahu wa ta'ala ena plis ki sa. Me sa ki avek nou, ser frer, ser, dan hadith ki trouv dan Sahih Bukhari e Sahih Muslim, raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah li witr e li kontan witr e li kontan non per. Donk, mo sitiasion li kom swi. Le nom ki avek nou azordi, Al-Jamil, Al-Witr. Al-Jamil ki vedir, derive di mo Jamal, ki vedir bon. Al-Witr ki vedir non per. Kouma mo kone se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala? Hadith ki trouv dan Sahih Muslim, kot enn personn poz kestion, apre avwar ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan enn kikenn ki ena, li pa pou rant dan Jannah enn selwi ki ena enn lagrin atom de larogans dan li. Enn personn poz kestion, ya Rasoulillah, be si enn dimoun kontan so linz bon, so linz zoli, so soulie bon, so soulie zoli. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn li, dir li, Allah subhanahu wa ta'ala li bon e li zoli. Kouma mo kone Al-Witr se parmi bann nom Allah? Se hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alafin li dir, "Inna Allaha witrun yuhibbu al-witr." Allah li witr, li non per e li kontan non per. Ser frer, ser, antan ki enn krwayan, mo pe konn Allah subhanahu wa ta'ala. E pou mo konn Allah, kouma tou savan dakor lor la, se atraver so bann nom e so bann kalite. Tank mo pli konn bann nom Allah, mo pli konn bann kalite Allah subhanahu wa ta'ala, sa fer mwa konn Allah plis. Kouma mo bizin konpran li antan ki enn nom Allah? Inn dir mwa Allah Jamil, parmi so bann nom. Kan nou get bann savan, ser frer, ser, kan zot explik le nom Al-Jamil, li dir, "Anna kullu amruhu subhanahu wa ta'ala husnun wa jamil." Imam An-Nawawi rahimahullah, li dir, selwi ki explik Sahih Muslim, Imam An-Nawawi rahimahullah, selwi ki konpil bann hadith. Nou ouver enn parantez. Nou ouver enn parantez. Ser frer, ser, ofet, fason ekrir isi la ki pa bon, hein. Ofet, Nawawi. Kan nou tann sa dimoun la so nom, so vre nom se Zakariya. Sa dimoun la, zis pou nou al konpran se kisannla, nou get Sahih Muslim, ki kontenir 6000 a 8000 hadith, linn explik tou sa hadith ki ena ladan. Linn explik tou, san kit enn. Nou get Sahih Muslim, ser frer, ser, kan Imam Muslim, rahimahullah, li finn ekrir sa liv hadith la, vedir linn konpil sa bann liv hadith la, zame li finn met sapit. Zame li met sapit. Sapit tel, tel kitsoz, kouma Imam Bukhari, rahimahullah, mete. Zame linn fer sa. Dan Sahih Muslim, kisannla kinn fer sa? Se Imam An-Nawawi kinn fer sa. Imam An-Nawawi. Li, linn fer sa. Kan linn fini explik sa, ser frer, ser, li ekrir enn liv lor mazhab Shafi'i. Li ekrir enn liv lor sa mazhab la, dan kote fiqh. Vedir enn li kote hadith la, li vinn kote fiqh. Li ekrir enn liv. Le liv gagn le nom Al-Umm. Umm ki vedir mama. Vedir li enn kolonn dan sa mazhab la. Limem la, limem la. Li ekrir enn deziem liv dan sa mazhab la mem anplas. Kan pe dir ou ekrir enn liv la, pa on dire Morisien ekrir enn ti liv 62 paz, sote pile la, hein? Non. Kan pe dir ou enn liv la, enn la li pou anviron 600 paz e li pou a 8 a 10 volim. Sa Imam An-Nawawi. Kone kifer nou pe dir sa? Parski Imam An-Nawawi, tann bien, zame linn konpil hadith, ser frer. Parski touletan, sa pou montre nou sinserite enn dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala tir li dan enn plas, donn li valer dan sa din la. Si nou dir enn dimoun ena enn liv hadith, par exanp, apel Mustadrak Hakim, li kapav dir, "Kiete sa?" Me selman dir li, "To konn 40 An-Nawawi?" Li dir, "Wi." Pourtan 40 An-Nawawi, se pa enn liv hadith sa. Se ki liv sa? Imam An-Nawawi, linn pran 40 hadith dan tou bann liv hadith ki ena, linn konpil tou, li met dan enn sel liv. Ki sa travay ki linn fer la? Linn pran 40 hadith dan tou bann liv hadith ki ena. Linn pran 40, li met ansam, li dir si enn mizilman aprann sa, sa pou sanz so lavi. Samem tou linn fer li. Letan gete, dimoun bliye sa bann nom la. Mazinn kwa? 40 An-Nawawi. Nou pran li dan lot fason. Ki masjid ki ou rantre, ou pa trouv les vertus du jardin? Sa ki nou apel Riyadus Salihin. Riyadus Salihin. Ka kot lakaz kot nou mem ena li. Me selman sa liv la, li pa enn liv hadith de baz sa. Kone kisannla ki? Imam An-Nawawi parey. Li finn konpil bann hadith dan bann liv la, li finn fer enn liv ki inn apel li les jardins des vertus. Samem tou. Linn apel sa Riyad, Riyad vedir zardin, Salihin vedir bann bon dimoun. Linn konpil bann hadith, bann bon aksion ki rekomande fer. Liv la pran lanpler ki tou masjid, bann la pa gete ki bo li ete, sipa li ti fer namaz kot mwa, sa li pa met bone. Tou pran liv la, met dan zot masjid. Get kan enn dimoun so sinserite, ser frer. Get enn dimoun so sinserite. Kan pe dir nou Imam An-Nawawi, kone se kisannla aster. Se pa enn kikenn ki'nn vini, on dire li met enn dialog lor enn hadith, li'nn ale. Li finn fer tou sa la, ser frer, ser. La cerise du gâteau, c'est quoi? Se ki li mor a laz de 44 an. 44 an, li'nn mor. To'nn mor laz 44 an, to'nn gagn tan fer tou sa travay la. Mwa, mo pou gagn 88 si, enn santiem de sa ki to'nn fer, mwa pou kapav fer. A laz de 44 an, li'nn kit sa dunya la. Li'nn gagn letan explik tou hadis ki ena dan Sahih Muslim. Vedir konbien fwa li'nn bizin lir Sahih Muslim. Li'nn gagn letan ekrir de liv dan mazhab Shafi'i. Li'nn gagn letan konpil hadis apel Riyadus Salihin. Li'nn gagn letan konpil hadis ki finn apel 40 Nawawi. San kont bann lezot aksion. Be, sa pou nou al konpran, ser frer, ser, si demin zour Qiyama, kan nou leve, nou trouv enn imam koumsa, nou'nn perdi davans, wi, non? Pou nou al konpran nou realite kote parfwa. Pou nou resi al konpran kot nou sitie dan din, konsernan bann dimoun, sa ki nou apel vreman bann dimoun ki ena lakonesans. Imam An-Nawawi, rahimahullah, get aster sa personalite la kouma sanze par lor la dan nou latet. Kan pe dir nou Imam An-Nawawi, se kisannla? Se limem ki koze aster. Kan li pe dir nou tou kiksoz depi Allah bon e zoli. Pou sa dimoun la inn koze koumsa, vedir fodre ena pwa, wi, non? Li dir, tou kiksoz depi Allah bon e zoli. Ser frer, ser, apartir aster la, nou explik ki li pe rod dir par sa. Sa ki sa imam la pe rod dir par sa, ser frer, ser, se demin mo sorti apre asar, mo al enn tipe dan lwes, mo get sa kouse de soley la. Extra zoli selman. Extra zoli, mo emerveye. Mo al get enn kaskad, mo al gos, mo get sa natir devan mwa. Extra zoli sa. Li vre, li zoli, pena okenn dout. Parey kouma sa premie foto ki nou'nn montre dan nou Moris la mem, enn ti lil, enn pwin lor map Moris. Letan nou get sa bien anba lamer, li pe fer zoli selman. Kot kapav gagn sa? Al lor Google Earth, ou gagn li. Konbien kiksoz koumsa kan nou gete? Ou pou trouv li vinn ar ou, dir ou, yer mo get tala sa, ha. Mo get enn program anba lamer, extra zoli sa, hein? Bien bon, li vre, li zoli. Me selman kan to pran tou sa bote la, esey amenn tou ansam. Letan to gete, ofet, se pa enn kreatir tousala. Be selwi ki'nn kre li la, kalite li pli zoli li alor. Tou sa ki nou pe gete, letan mo zwenn tou sa bann kreatir la, mo met ansam, mo get zot bote, be de la mo trouve, ser frer, ser, ki ofet, kan mo reflesi, mo get lor lesiel koumsa, mo get tou sa zetwal la, mo get bann planet ki ena, mo dir, extra zoli sa. Be zwenn tou sa bote la ansam, ki kantite zot kapav zoli? Be selwi ki'nn kre zot la, kouma li pou ete alor? Donk, ser frer, ser, se sa ki nou pe dir. Kan nou get, kifer nou dir sa zoli, zetwal la? Parski sa plas ki li ete la, sa fason la, tousala ki rann li zoli. Kan nou pe get sa kouse de soley la, kifer li zoli? Parski sa fason ki li pe ale deryer lamer la, koumsa, li kit enn ti klarite, vinn rouz, apre li ale. Sa bann sitiasion la ki pe rann li zoli. Me kan nou zwenn tou sa bote la aster, be kisannla ki'nn fer tousala? Be li kouma li pou ete alor? Be li kouma li pou ete? Bazan lor ki ete nou pe dir Allah zoli la? Bazan lor bann kreasion ki li finn fer. Bazan lor bann kreasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, ser frer, ser, amenn nou pou nou al konpran, be le Kreater kouma li pou ete alor? Parey koumsa mem kan nou get Imam Ibn Athir, rahimahullah, li dir, "Inna Allah ta'ala jamil, ay hasan af'al, kamilul awsaf." Tou so bann aksion bon e tou so bann kalite parfe. Tou. Tou so bann aksion bon. Vedir kan ou get tou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, bon wi non? De la kan ou pe trouv laperfeksion dan tou bann kiksoz, ou pe trouv bote sa dimoun, selwi ki'nn fer sa, alor li la, wi non? Ou pe trouv so bote, se kwa? Ser frer, ser, sa se lafason kouma nou finn dir, bann savan finn explik le nom Jamil. Parski kouma nou finn dir, pou enn moman, bliye, kouma nou tann Jamil dir Allah zoli, pena okenn dout, li vre. Me selman se pa enn tradiksion literal ki nou pe bizin. Nou bizin ena sa konviksion la, to kone kifer to pe dir Allah zoli? Lakoz kan to get tou sa bote ki ena la, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn fer tousala. Parski sa ki mo pe dir Allah zoli. Tou sa bann zoli kiksoz ki to pe trouve inn emervey twa la, be ena enn Kreater deryer la. Lakoz sa ki nou pe dir Allah zoli. Nou pa net sot direk lor konklizion la. Parey koumsa mem, ser frer, ser, le deziem nom ki avek nou konsernan le nom Al-Witr, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala Witr, Ibn Qutayba rahimahullah, li dir, "Wa huwa al-Wahid." Wahid, li sel. Kan ou pe dir witr, Allah li witr, parmi so bann nom li witr, ser frer ser, Allah li tousel. Kan nou pe dir Allah li tousel, vedir kreater komie ena? Enn sel. Kreatir komie ena? Apart li tou kreatir. Pa rod konte ou. Nek dir, apart le kreater, leres tou. Pran depi sa lagrin moutard ki ena la, oubien pli tipti ki li, al ziska dernie pli gro ki existe, an pasan par bann anz, an pasan par leprofet, an pasan par bann profet, par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Tousala se ki bann? Bann kreatir Allah. Allah le kreater, ena enn sel, ser frer. Ena enn sel, se sa al-witr, li inik li. Li sel, pena personn, pena personn avek li. Se pou sa ki Imam Khitabi rahimahullah, li dir, "Huwa al-fard alladhi la sharik." La sharik, pena okenn asosie avek li. Vedir Allah li inik, wi non? Li inik. Li sel. Se sa kan nou pe dir al-witr, al-witr. A sak fwa kan nou pe rapel, nou pe dir namaz witr, ki bizin vinn dan nou latet? Allah li, Allah subhanahu wa ta'ala li tousel. E pou alafin, ser frer ser, kouma nou abitie, alhamdulillah, se kan mo'nn kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Jamil, Al-Witr. Nou'nn get li dan langaz arab, nou'nn get li dan parol leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou nou kone vreman se parmi bann nom Allah. E nou finn get so signifikasion dan langaz arab, nou finn get so signifikasion antan ki enn nom Allah, ser frer ser, antan ki enn krwayan, kouma mo viv avek li? Vedir ki lefe sa fer lor mo iman? Premie, Al-Jamil, Allah subhanahu wa ta'ala li zoli. San ki nou rod definir so bote. Ena dimoun kan ou dir li Allah zoli, li esey pans Allah zoli dan kwa? Pa rod definir li. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Nahl, ayat 60, "Lilladhina la yu'minuna bil akhirati mathalus saw, wa lillahil mathalul a'la." And pou Allah is the highest attribute. Mathalul a'la, pli gran lexanp. Ki vedir sa pli gran lexanp? Kouma nou fek dir li. Si ou pe trouv tousala zoli, be kisannla ki bizin pli zoli? Pa so kreater? Parey kouma, kan mo pe vini, mo papa dir mwa, "Fer enn manier to pa al pa kot sa la, mo vey twa la." E to vini, "Pa tarde, mo apenn dir vey mwa." Be si mo papa pe vey mwa, mo lwin, mo pe per, be Allah inn dir mwa li vey mwa, li so sirveyans kouma ete li? Li so sirveyans kouma ete li? Vedir tou kiksoz ki arive insan so lespri, lor so nivo lintelizans, li konpran, pou Allah kote? Pou Allah pli lao ki sa. Pou Allah touletan pou pli lao ki sa. Insan la kouma reflesi lor insan, lor fason ki li, so lintelizans permet li pou konprann kiksoz, kouma li ariv lor sa nivo la, answit li dir li mem, be pou Allah pli lao alor. Pran ninport ki kiksoz pli zoli ki ena, met devan ou. Tom dakor, li zoli. Anmemtan, tom dakor, Allah pli zoli ki sa, se nou. Pran pli zoli batiman ki ou trouve, pli zoli loto, pli zoli motosiklet, pli zoli ninport kwa. Letan montre ou, kone sa arsitek la ki'nn fer sa, sa mason, wi, zoli, bien zoli. Me selman ena enn pli gran arsitek li. Li enn pli zoli la. Li ale koumsa, ser frer. Li ale de sa fason la. Ki kan nou pe dir zoli, se pa enn zoli ki nou kapav definir li, me se enn zoli ki pli lao ki zot tou. Allah subhanahu wa ta'ala li zoli e se limem ki pou donn bote tou bann kiksoz. Se pou sa ki dan Sourah Kahf li dir nou, "Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Se Allah limem, inna ja'alna, se limem ki'nn fer, ma 'alal ardi zina. Se limem ki'nn fer sa bann zoli kiksoz la lor later. Pou mo resi konpran ki sa kiksoz ki mo pe trouv zoli la, kisannla ki finn fer sa? Selwi ki zoli. Li pe fer mwa konpran ki ofe, tou sa bann zoli kiksoz ki to pe trouve pe emervey twa, ki li swa enn garson, enn tifi, ki li swa enn loto oubien enn moto, ki li swa enn lakaz oubien enn plas, ki li swa sa ki to pe trouv dan lamer, dan lesiel, tou sa bann zoli la, kisannla ki finn met sa? Se Allah. Vedir kisannla ki donn bote enn kiksoz, ser frer? Sa ki nou bizin konpran. Kisannla ki donn bote enn kiksoz? Se selwi ki pli zoli. Se selwi ki pli zoli. Ser frer, ser, pli gran lexanp. Sa se ayat Quran ki nou finn pran dan Sourah Nahl, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor montir, pli gran lexanp. Mo kontan get kouse de soley. Extra zoli sa, ou kone. Kan mo pe get li, enn dimoun vini, pik mwa ek enn pin. Mo sote, wi, non? Sote. Kan mo pe get li, enn dimoun pik mwa avek enn pin. Mo sote, wi, non? Ser frer, ser, kantite mo pe konsantre lor kiksoz ki mo'nn trouv zoli, mo pe get enn vi, mo pik mwa momem, mo pou sote, wi, non? Mo pou sote, parski mo bann sans marse kan mo pe gete. Kan mo pe gete, sitan li zoli sa vi la, mo pran enn kouto dan mo lame. Ar gete, gete, gete laba, mo rod koup mwa. Eski mo pou kapav fer li? Mo pou kapav, parski mo pou dan dout. Mo pou ezite pou fer sa. Malgre ki mo'nn trouv enn zoli kiksoz devan mwa, mo pa pou kapav kontign laksion. Me imazinn nou kan Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا. E kan li finn tann sa ki zot pe dir, li finn anvway enn linvitasion ver zot, e li finn dir zot vini, li donn sakenn enn kouto. Kone kisannla sa? Se wazir so madam, ha, se Soura Youssouf. Alhamdulillah, nou konn li, me vizionn sa sitiasion la. وقالت اخرج عليهن. Kan bann la, li fini gagn sa kouto la dan zot lame avek zot pom, li dir zot koumsa, li dir avek Youssouf alayhis salam, "O Youssouf, sorti!" فلما رأينه. Kouma bann la trouv Youssouf, أكبرنه وقطعن أيديهن. Ser frer, ser, sa bann madam la koup zot lame san ki zot santi. Ki zot trouv devan zot alor? Ki zot trouv devan zot la? Mwa, kan mo pe get enn zoli kiksoz, si mo pik mwa, mo pou santi. Isi pa'nn pike la, zot koup zot lame an profonder. Ki kalite zot sans inn koupe dan zot lekor? Kan zot trouv Youssouf alayhis salam devan zot. Li kalite zoli, ti zoli sa. Kone ki drol ladan? Ena boukou kiksoz drol ladan, san okenn dout. Me selman, kone si enn sel madam ti etone, inn koup so lame, nou dir korek, li ena enn febles, kar linn trouv Youssouf zoli. Tou madam ki'nn invite sa zour la koup so lame. Si enn madam inn al koup so lame kan inn trouv Youssouf, ou ti kapav dir mwa koumsa linn rate, oubien non, li kapav linn trouv Youssouf zoli. Pa enn, zot tou inn koup zot lame sa zour la. وقطعن أيديهن وقلن حاش لله. E zot koze, zot koze, zot dir, "Perfect is to Allah. ما هذا بشر." Sa pa dimoun sa. "إن هذا إلا ملك كريم." Ki'nn arive? Ser frer, ser, sa bann la, dan zot koup zot lame, zot sans pa pe travay la, parski zot pe koup lame, zot pa pe santi. Selman zot pe kapav koze. Ki kalite zot pena kontrol lor zot lemosion alor? Ki kalite zot pena kontrol lor zot lemosion? Zot pe koze, me selman zot pa kone ki zot pe koup zot lame. Me ki'nn ariv zot alor? E pa enn, tou ansam. Kone ki pli drol ladan aster? Pli drol ladan la, li sinp, ser frer, ser. Pli drol ladan la, li sinp. Ser frer, ser, si sa Youssouf alayhis salam enn insan, be selwi ki'nn kre li la, kalite li pli zoli aster li. Si sa Youssouf alayhis salam, kan inn gete, lame pe koupe, pa pe santi nanye. O Allah, be twa ki'nn kre Youssouf, kouma to ete twa alor? Sa ki nou bizin konpran ladan, ser frer. La nou pe al konpran kan pe dir mwa Allah Jamil, Allah li zoli. Me ki kalite bote ena sa rob la? Ki bote sa? O Youssouf, to enn kreatir twa. Dan to enn kreatir, kan get twa koup lame pa santi. Ser frer, ser, esey vizionn pou sa moman ki premie fwa nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala devan nou. Kouma li pou ete sa? Kouma li pou ete sa? Ki pli zoli alor? Pa les enn kiksoz zoli pas devan nou, exsepte nou rapel noumem, kisannla pli zoli, ser frer? Se twa, o mo Rab. Se twa ki pli zoli ki tou. Vedir sakrifie lizie pou ninport kwa, me selman zis pou alafin mo trouv kisannla? Mo trouv selwi ki pli zoli. Nou kontigne, ser frer, ser. Kan nou get Youssouf alayhis salam dan sa fason la, be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, san okenn dout, Kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bote, li osi ti zoli. Li osi ti zoli. Me selman kouma? Get Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu ki dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها وأحسنه خلقا، ليس بالطويل البائن ولا بالقصير. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pli zoli parmi tou dimoun lor so karakter. Depar so vizaz e depar so karakter. Manier ki li ti ena, ser frer ser, sa Profet la ti pli zoli dan bann Arab. So vizaz. Vedir ou pran ninport ki Arab ou amene, ou dimande kisannla ki ena pli zoli vizaz, zot tou pou dir ou, Muhammad, tou dakor lor la. Lor so karakter, so manier, ser frer ser, في الناس, dan bann dimoun la, أحسن الناس. Li'nn amenn li superlative, vedir konpar li a tou la, pa comparative, konpar enn pou enn la. Sa sahaba la pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so karakter, so vizaz, so oter ki li ti ete, limem ti pli zoli dan tou bann dimoun. San okenn dout, si Youssouf alayhi salam, ser frer ser, li enn profet, li ena sa bote la, be le Profet si pou ena enn bote. Meyer dan tou kreatir pou ena bote la, wi non? Me selman kouma nou finn dir, bote se pa zis vizaz. Me bote dan tou bann lezot kiksoz ki alantour. Apartir de la nou dir, sa zoli. Sa zoli. Se pou sa kan li gagn enn lot kestion, mem sahaba, bann la dir li, أكان وجه النبي صلى الله عليه وسلم مثل السيف؟ Bann la dir li so figir ti koumadir lepe, vedir mins. Li dir, لا، بل مثل القمر. Li dir, li zoli koumadir enn lalinn. Li dir, sitan li ti splandisan, kan to get li, on dire enn lalimier lor la. Li dir, li ti koumadir lalinn. Eski nou kone nou profet ena sa kalite bote la? Lalinn ki klarte li done, ser frer? Sa konparezon la ki sa sahaba la finn amene. Sa konparezon la ki sa sahaba la finn amene, ser frer ser, fer nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so vizaz li ti kom swit. E koumsa mem, pou le nou al wit, ser frer ser, pou nou termine, kan pe dir nou Allah subhanahu wa ta'ala li inik, li pena asosie dan nanye, vedir ki li swa so bann non, so bann kalite. Kan pe dir nou li al-witr, li inik, li sel. Pa zis في ذاته, li Allah li inik, me dan so bann kreatir osi. Dan li finn kre, kikenn kapav kre kouma li? Dan so bann non, kikenn kapav ena bann non parey? Dan so bann kalite ki ena, eski kikenn ena sa? Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, ليس كمثله شيء. Pena nanye ki kouma li. Pa fatig ou. ليس كمثله شيء. Pena nanye ki kouma li. Dan bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala ena, kan pe dir nou li inik, al-witr, kone vreman li inik sa. Pa pou ena personn ki kouma li. Ou dan soura 19, soura Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala dir, هل تعلم له سميا؟ Eski to konn kikenn similer a li? Li amenn sa kouma enn kestion. هل تعلم له سميا؟ To konn kikenn parey kouma li? Parski si mo enn dimoun ki pe dir Allah witr, Allah li inik, Allah li sel. An dot mo, dan tou Allah sel, wi non? Dan tou Allah sel. Be pou ena kikenn ki kouma li, ser frer? Exsepte ki pa pou ena nanye ki kouma li. O donk, se pou sa, kan nou pe dir Allah li sel, kone Allah kontan aster non per. Li kontan non per. Get nou swalat. Namaz. Nou pe koz namaz witr la, sa, inshallah, nou terminn avek li. Ser frer, ser, dan din, se lanwit ki vinn avan. Nou dakor lor la? Lanwit ki vinn avan lizour. Vedir, premie namaz ki mo'nn fer, se ki namaz alor? Magrib. Wi, non? Kouma azan Magrib done, nou rant dan lanwit, be namaz la, konbien rakat ena? Zis trwa. Pourtan, tou namaz pou ena konbien rakat la? Tou pou al lor per la. Premie namaz ki mo vini, kouma mo koumans mo lanwit, se ki namaz? Se namaz Magrib. Konbien rakat li pou ena? Li ena trwa rakat. Ser frer, ser, mem dan bann aksion ki atase avek nou, lor kafann. Lor konbien nou atas enn kafann? Lor trwa. Mem pou enn madam so seve, lor konbien pou atas li? Lor trwa. Si nou get dan wazou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn konsey nou, bann nonb de fwa ki nou lav enn parti dan nou lekor dan wazou, se trwa. Sijda dan namaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, finn gagn lord pou fer sijda lor set lezo. Fron, de lame, de zenou, de lipie. Set. Kan nou get lesiel, komie ena? Set. Nou get later, set. Later, set. Wi. Al get dernie aya dan Sourat Talaq, sa apar. Si nou get le nomb de tawaf ki enn dimoun fer, komie tawaf li fer? Set. Kan nou get Safa Marwa, set, li ale mem, ser frer. Si nou get lalinn, komie lalinn ena? Si nou get soley, li ale mem koumsa, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir: "Inna Allaha witrun wa yuhibbu al-witr." Allah kontan nonper. Allah subhanahu wa ta'ala kontan nonper. Se pou sa ki Mujahid, li dir, fi qawlihi ta'ala, "Wash-shaf'i wal-watr, kullu khalqillahi shaf'un. As-sama wal-ard wal-barr wal-bahr wal-jinn wal-ins wash-shams." Li dir tou bann kreasion Allah subhanahu wa ta'ala nonper. Lesiel, later, lamer, djinn, dimoun, soley, lalinn. Li dir tou kreatir ki Allah finn kre, et sir ki tou nonper. Sa pou montre nou ki kalite sa Rab la kontan nonper. De la, mwa sa krwayan la. Donk, si mo ena pou swazir ant per, nonper, lakoz Allah subhanahu wa ta'ala kontan nonper, ki nou pran, ser frer? Nou pran nonper. Me pa dan tou kitsoz. Pa to'nn fini manze, to fini pran ankor. Non, Allah kontan nonper, donn mwa ankor fer trwa. To pou toufe, malin. To pou forse sat fwa la. Pa dan bann sitiasion parey. Ena bann ka kot ofet, kan arive to kapav fer enn swa ant per oubien nonper, de la to donn priorite poukwa? Lakel? To donn priorite nonper. Kifer? Kifer tou kout mo trouv twa nonper, nonper twa? To ni Allah kontan nonper. La mo viv sa non la, ser frer. E kan mo pe fer enn aksion ki Allah kontan, Allah pou kontan mwa, wi, non? E parey koumsa mem, ser frer, ser, pou nou termine, hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Ali radiyallahu anhu, kot li dir, "Ya ahlal Qur'an, awtiru, fa inna Allaha witrun yuhibbul witr." Oh, vous les gens du Coran, fer witr. Sert, Allah subhanahu wa ta'ala kontan nonper. As-Sunan, As-Sunan vedir sa kat liv Sunan la. Vedir Tirmizi, An-Nasai, Ibn Majah, Abu Daoud. Sa hadith la, li raporte dan sa kat liv la, ser frer, ser. Li pe fer nou kone isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala, li nonper. Li kontan nonper. Vedir dernie namaz ki nou fer, mem pran enn rakat. Ou Leprofet inn fer li par trwa, par sink, par set rakat, mem par enn rakat, fer sa vinn nou dernie namaz, nou ale. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala li nonper e li kontan, e li kontan nonper. Inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou kontign lor lot de non Allah subhanahu wa ta'ala ki mansione dan hadith. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.